Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêya dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 85. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Hatîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên delal, li dersa me ya ji beriya vê de me behsa ziyaretkirina alima û însanên salih û mekanên mubarek dikira ka mû biçe derên holî, însanên holî ziyaret bike çawa ne. Em guhabî hedîsa 374-ê. Behsa me temam nebibî, em guhabî hedîsa 374-ê gora rîza Riyadussalihînê. Ji dera em mayî tî em ê dest bi bikî û bixwînî. وعن عمر بن الخطاب قال استأذنت النبي صلى الله عليه وسلم في العمرة فأذن لي وقال لا تنسانا يا أخي من دعائك فقال كلمة ما يسرني أن لي بهذا الدنيا أن لي بها الدنيا. İmam Ömer Ömerê kurê Xettab hatiye neqilkirin Xwedê jî razî bit bêje me istezentu nebiye fil umreti me izna xwe xwest ji pêxemberê Xwedê min got te izna min bidî ez ê biçim umrê ê biçime umrê Mekkehê Kabe ziyaret bikime feezine lî izna min da we qale hûlî ji min re got la tensana ya uxeyye min duaîke me ji bîr neke birakê me yanî ya uxeyye ey birayê min e ezîz ey birakê me me ji bîr neke ji dua xwe dua da me ji bîr neke ji me re jî dua bike nêrê pêxemberê Xweda aleyhî salatu selam Resûlê ummetê bîje İmamê Ömer bîje zelamê ji ummeta xwe bîje ji min re dua bike ey birayê min e ezîz ey birakê me ji dua xwe da me jî ji bîr neke me jî ber dua xwe bêxe. فقال كلمة ما يسرني أن لي بها الدنيا. اف اشتغالي که ولیش مرا گود یعنی اف اشتغالی که ولی بیش بو مرا بو ما یعنی دنیا همی ببیایا ما اهنگ و کیف خوش نابی ما. پیغمبر خود اف دو اف اشتغالی شمرا گود شمرا دعا بکه یعنی دنیا همی یا مبیا و من نو یعنی اب مبوه نادا اوقاتش الجمع دلما گرینگ بی. وفي رواية قال أشركنا يا أخي في دعائك. گورا روایت ده پیغمبر خدا هولی گاد براکه ما مجیب که شریک دعا خواه مجیب که شریک دعا خواه مجیب بر دعا خواه بخواه. بله حديث صحيح رواه أبو داود والترمذي. اف حديثها صحيحة أبو داود أبو داود والترمذي هرتكو روايتنا. وقال حديث حسن صحيح. ترمذي قلت حديث حسنة وصحيحة. بله ام گوهای حدیثا 375. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يزور قباء راكبا وماشيا فيصلي فيه ركعتين. عبدالله کور عمر هاتا نقل کرن خود جراز بد بجه پیغمبر خدا علیه الصلاة والسلام جارو مارنا زیارتا قبای دکرا. قبا کی دبی؟ مثلا ام بيجي گندک بی نزدیک مدینه 7 کیلومتر که نزدیک مدینه وقتش هجرت کریش مکه هاتی مدینه نزدیک 15 روز که گرا مای عقل مدا موبیل وده و 15 روز داجی مزگفت آوا که بی هینت مدینه و موبیل وده پشتینگش وده بار که هات مدینه و جا او مزگفت وده هاتی پیغمبر خدا آوا کری جارومانا پیغمبر علیه الصلاة والسلام چو سر لوه مزگفته دا چو زیارت و مزگفته. کان یزور قباء راکبا و ماشیان یعنی سواری جیده چا و جانب روا جیده چا که 7 کیلومتر چند کیلومتر مدینه روا چو حتی قباء جانب روا چا جانب سواری ده چا. فیصلی فیه رکعتینی در رکعت مش تدا دکر. Û difetiliya. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa he Buxarî û Muslim hertka neqil kirine. Kitêba xwe de qeyd kirine. Ve fî rîwayetin, vica rîwayetek di de holî hatiye, Kâne Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme ye'tî ye'tî mescide Qubâ'e kulle sebtin râkiben ve mâşiyen. Her roja şemiyê, roja sebtê, roja şemiyê yanî roja piştî îniyê her heftî diço Qubayê û carna bi siwarî diço, carna jî bi rêva diço. Ve kâne Îbnu Umer yef'eluhu Ve kâne Îbnu Umer yef'eluhu Îbnu Umer jî hûlî çêdikir. Yanî manî me Pêxemberê Xwedê çi bikira Îbnu Umer jî wey wî çêdikir. Piştî wefata Pêxemberê Xwedê yanî her welî pî suneta Pêxemberê Xwedê diço, ev ji xwe re ji kiribî mînak, ew jî diço Mescida Qubayê ziyaret dikir. Ev hedîsa he çira vê behsê de cih girtiye? Cor û mona bo biçe mekanên mubarek, mekanên muqedes, yanî bo biçe derên hûlî. Ji ber wê qasê Îmamê Newewî cih daye vê hedîsê li vê behsa he de. Ew behsa me xilas, em guhî behsik de, bendik de. Babu fadlil hubbi fillahî wel hessi aleyhî we i'lamir raculi men yuhibbu ennehu yuhibbuhu we maza yequlu lehu îza a'lemehu. Ev benda he, ev behsa he der heqê wê de ye ku mû ji bo Xwedê heş hevûdi bike. El hubbu fillah, ji bo Xwedê, ji bo riza Xwedê mû heş hevûdi bike û heş birayê xwe yê misilman bike. Wel hessi aleyhî, yanî teşwîq kir, teşwîqa ser vê. Çawa Xwedê û pêxemberê wî teşwîqa me kiriye em ji bo Xwedê heş hevûdi bikî. Ve i'lam ve i'lam er-raculi men yuhibbu ennehu yuhibbuhu, wextê mirovekê heş yekê dikir jê re bîje ez ji bo Xwedê heş te dikime. Ez te yanî Xwedê ez ji bo Xwedê ji bo riza Xwedê ez dostê te me û min dostiya min dostbîna te divê. Ha yanî ev jî tiştîk baş e. Ve maza yeqûlu lehu îza a'lemehu vêca wextê yekê hûlî got yê de lazim e ew çawa cewavoyî bide. Yekê bîje ez ji bo Xwedê heş te dikim ko yê diyê çawa cewavoyî bide behsa me ev e. Dîsa wey her wextê Îmamê Newewî ji ayetên Quranê dest pê dike, bêje Qal Allahu Teala Rabbul Alemîn Celle Celaluhu hûlî gotiye, Muhammedun Rasulullah wellezîne me'ehu eşiddâ'u alel kuffâri ruhemâ'u beynehum. Sûreyê Fetha, Feth, Fethê, Sûreyê Fetih de derbas dibe, axirê Sûreyê Fetih de bêje Muhammedun Rasulullah, Muhammed Qasidê Xwedê ye. Wellezîne me'ehu eşiddâ'u alel kuffâri ruhemâ'u beynehum. Ew ên ku lik wî, ew ên ku lik wî cih girtîn ku eshabê wî ne, ku sehabiyê wî ne, li himberî dijî kafira dijwar in û ruhemâ'u beynehum li navbeyna xwe de bi mihrîban in, bi merhemet in, bi şefqet û re'fet in. Yanî ew mu'minê yanî sehabiya Pêxemberê Xwedê hûrî bîn, li dijî kofra, li himberî kofra dijwar bîn, şedîd bîn û berk bîn, pek bîn, lê belê li nav xwe de mîhrîban bîn, bi merhamet û şefqet bîn. Wellezîne yetebewweûne ddare wel-îmane min qeblihim yuhibbûne men hacere îleyhim. Ew ayet xilas, ev ayetek dî ye. Wellezîne yetebewweûne ddare wel-îman, ew ên ku Medîne û îman ji xwe re kirîn war. Medîne ji xwe re kirîn war, Medîne warê Medîna Munewwer warê wa û îman jî ji xwe re kirîn war. Yanî bi îmanê de jî cih girtîn min qeblihim yanî ji beriya muhacira ji beriya muhacira ew e ku ew e ku Medîne ji xwe Medîne ji xwe re kirîn war û îman jî ji xwe re kirîn war û cih, mekan, çi dikiran yuhibbûne men hacere îleyhim heş wa dikiran ew e ku hicret dikiran bal wa va ji derdorên Medînê ji Mekkehê ji derên dûr hicret dikiran tehta li Medînê Ewa ehlê Medînê heş wa dikirin. Ên malê me ew ensar bîn, ew ên din muhacir bîn. Ensariya, mana ensar çi ye? Ew ê ku horîkariya birayê xwe yê misilman dikin, horîkariya birayê xwe yê misilman dikirin heqîqeten. Em guhayî, me ayetê Quranê xwendin, em guhayî hedîsa 376ê. Gora rêza Riyadussalihînê dibêje çi ev hedîsa he, An Enes ibn Malik radiyallahu anhu anin-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme, Ji Enesê kurê Malik hatiye neqilkirin, ew jî ji Pêxemberê Xwedê neqil kiriye ku Pêxemberê Xwedê hûlî gotiye, Thalathun men kunne fîhî wecede bîhinne helawetel îman, Sê tişt hene, ew her sê tişt kê de hebin, bi wa sê tişta ew ê tama îmanê seh bike, ew ê şîrînahiya, şîraniya, îmanê seh bike, his bike. Sê tişt hene, ew yanî tama û xweşiya, zewqa û şîrînahiya îmanê bi ma di hiskirin, mû di fêhmkirin. Yek jî ev e, En yekûne Allahu ve rasûluhu ehabbe îleyhî mîmma sîwahuma. Yanî Xwedê û pêxemberê wî ji her tiştê, ji xeynî wa, ji xeynî wa, ji her tiştê mehbûbtirê yanî şîrîntirê li ber dilê wî be û mehbûbtir bi li ber wî û ji hemî tişta bêhtir yanî heş Xwedê û pêxemberê wî bike. Ev tişta kesê ku ev li dilê wî de hebe yê tama îmanê seh bike. Ev yek e. Ve en yuhibbel mer'e la yuhibbuhu illa li illa lillah. Yanî heş yekê bike, yek heş yek di bike, lê belê ev hejîkirina wî sirf ji bo Xwedê be. Ne ji bo menfeetekî ya dinyayê be, ne ji bo tiştik di be, sirf ji bo Xwedê heş yekê bike. Ev jî ev ya diduwe ye. Ya sisê, Ve en yekrehe en ye'ude fil kufrî ba'de în enqezehu Allahu minhu ba'de en ba'de en enqezehu Allahu minhu kema yekrehu en yuqzefe fin nar. Piştî Xwedê ew ji kufrê xilas kirî, piştî Xwedê îman kirî nesîbê wî ew ji kufrê xilas kirî, vêca welî ji kufrê nefret bike, welî ji fitilandina bol kufrê ve, bol înkarê ve nefret bike û ji bê yanî heş wekî bov yanî bêjin em ê te bov jî agirî da û Yan tê fitilî bol kufrê va, yê bêje me bavêjin agirî da, ez nafitilim bol kufrê va. Ew quş kufrê neql nefretê bike. Heh. Yanî sê tişt hene, ew kê ra hebin, ew ê tama îmanê, zewqa îmanê seh bike. Yek çi ye? Yek ew e, Xwedê û pêxemberê wî ji her tiştê mehbûbtirê, şîrîntirê li ber dilê wî be. Ya di duê, heş yekê bike, ji birayê xwe yê misilman bike, an xwişka xwe ya misilman mesela jin û heş hev bikin sirf ji bo Xwedê, ji bo ji bo Rebbil riza Rebbil Alemîn. Ya sisê jî Welî nefretê ji kufrê bike, piştî Xwedê ew ji kufrê xilas kirî, îman kirî nesîbê wî, welî nefretê jî bike, heç wekî nefretê dike û hez jê navê bavêjin ê agirî da. Ew qa nefretê ji kufrê bike. Muttefequn eleyh. Ev hedîsa he Buxarî û Muslim her dika neqil kirine cih danê li kitêba xwe de. Em guhayê hedîsa 377. Ve an Ebî Hureyrete anin-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, ewî jî ji Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam rîwayet kiriye ku Pêxember hûlî gotî, Seb'etun yuzilluhumullahu fî zillihî yewme la zille îlla zilluhu. Heft qismê insana hene, heft qismê insana hene, Xwedê yê wo li mehşerê, qiyametê li mehş, ber mehşerê li ber sêhka xwe cih bide wo. Yanî yê wo bihêle, yê wo bikişîne ber sêhka xwe, ber hîmaya xwe. Yê wo di sêhêkirin bin sêhka xwe bo cih bide wo. Roja rojik wel ya roja qiyametê yewme la zille illa zilluhu ji xeynî siha erşê wî, siha hîmaya wî wî sêhik tine. Tek sêhik bîr yanî sêhiko yê yek yanî yek sêhiko bi tinê sêhika erşê wî ya Xwedê wî wî ber sêhika erşê xwe bi di sêhik dan. Kî nin ew heft qismê insana? Yek îmamun ad îmamun adîlun. Ew hukumdarê, ew mîrê adil. Ew hukumdarê adil. Bi edalet. Zilmê li kesê neke, edaletê dike mîrê adil. Ya diduê, we şabun neşe'e fî îbadetillahî azze we cel, ew lawê ku çavê xwe vekirî û. Û li nav îbadetê Xwedê de welî li nav îbadetê Xwedê de mezin bî. Ew lawikê yanî xweş taetê taetê Xwedayê xwe, îbadetê dînê îbadetê Xwedayê xwe, emr û nehyê dînê xwe heyî welî ji zarokê xwe derbas kirî ketî nav lawîtiyê de lawîniyê de û welî li nav taetê Xwedê de mezin dibe. Dest ji taetê xwe bernade digel ku lawe jî. Ve raculun qelbuhu muallaqun fil bil mesacid. Zelamek jî qelbê wî girêdayê bi mizgeftê ve be. Qelbê wî girêdayê bi mizgeftê ve be yanî illah yanî heş mizgeftê bike, biçe cimaetê, nimêja xwe bi cimaet bike ev jî yek. Ve raculani tehabba fillahi ictema'a aleyhi ve teferreqa aleyhi. Di zelam ji bo Xwedê heş hevdu bikin, li ser vê muhebbetê bigihîn hevû de, bên re hevû de, bi vê muhebbetê jey bibin. Yanî ser yanî wextê bi kîn hevû de jî muhebbeta ji bo Xwedê ye, wextê ku jey jî bibin muhebbeta ji bo Xwedê ye. Bi wê bi wê muhebetê bên re xebû de, bi wê muhebetê ji de ji re xev bilav bibin, ha de însanê hûlê heş hev dikin ew jî yê li roja qiyametê li bin siha erş bin siha erşê Xwedê de û cih bigirine. Ve raculun da'athu imra'atun zatu mansibin ve cemalin feqale inni axafullaha. Vêca zelamek di jî em bêjî haşa jinik vêca esîl, xwedan esalet, xwedan malbat û spehî daweta wî bike bal haşa îşê neqenc va, haşa zinayê va daweta wî bike tiştî hûlî neqenc, nebaş vêca ew wê red bike. Bêje ez nayêm, ez qebîl nakim, ez ji Xwedê ditirsîm. Ew jî yanî însanek yanî jinik hem spehî û hem jî ne jinik hirawî re ji malbatek esîl be vêca daweta wî bike bal şoxla neqenc va ew bije ez ji Xwedê ditirsîm bije înnî exafullaha ez ji Xwedê ditirsîm ez tiştê welî nakim. Ve raculun tasaddaqa bi sadaqatin fe exfaha hetta la te'leme şîmaluhu ma tunfiqu yemînuh. Yek di jî ew e, ew ê ku sedeqê dide. Yanî xîr û xîrata dike, yanî alîkariya însana dike, muhtaca dike, lê belê welî xefî dike, welî kesê pî nahesîne, heta ku ew tişta ku bi destê xwe yê rastê dayî, destê wî yê çepê pê nahesî. Ew qo û vê tişê vedişîre. Yanî kesê vê nade yanî nade îlamdan. Kesê no yanî xeberê nade ti kesê welî. Yanî ne ji bo reklama xwe. Ne ji bo reklamê dike, ji bo Xwedê dike. Ve raculun zekerallahe xaliyan fefadat eynahu. Yê heftê kî ye? Ew ê ku tenê bi serê xwe kes li wada tine bîra wî Xwedayê wî tê û zikrê Xwedayê xwe dike, çavê wî hêstir dibe, hêstir dikin, digirî, dilê wî qelbê wî nerm dibe, hêstir ji çavê wî dipekin, hêstir ji çavê wî diwerin, ev jî ji tirsa Xwedê ne ku ji bo huzûra xelkê de, dokan û xel, xel, da ku xel wî bibînin, digirîn, yanî no, tenê jî bi serê xwe jî û bîra wî Xwedayê wî tê, Û bîra wî ezabê Rebbil-Alemîn tê, bîra wî cizayê Xwedê tê, bîra wî mukafatên Xwedê tê, bîje eceba ev mukafatê ê kor bim dest xwe bêxim, na, tiştê bîra tiştê hûlî bîra wî tên û çavê wî hêstir dike, çavê wî tijî girî û hêstir dibe. Ev jî roja qiyametê bin siha erşê Xwedê de bivebîn heft qismê insana. Muttefequn eleyh. Ev hedîsa he Buxarî û Muslim hertka rîwayet kirine. Hedîsa 378ê 378ê Ve enhu qale, Dîsa ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin, dibêje, Qale Resûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xweda aleyhi selatu selam holî got, Inna innallahe teala yeqûlu yewmel qiyameti eynel mutehabbûne bicelalî el-yewme uzilluhum fî zillî yewme lâ zille îllâ zillî. Rewahû Muslim. Bijî Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam gotiye, Înne Allahe teale yeqûlu yewmel qiyame, Bê guman, bê şubhe, bê şek roja qiyametê Rebbil Alemînê hûlî bang bike, yê hûlî bêje, Eynel mutehabbûne bi celalî. Kanê ewên ku ji bo ezameta me, ji bo meznahiya me heş hev kirî. Yani ji bo ji bo riza me, ji bo meznahiya me, ji bo ezameta me heş hev kirîn kanîn. Bila bêne, Uzilluhum fi zilli, ez ê îro wa li bin sêhka xwe de bidim sêhikdan, wa bikişînim ba sêhka xwe va, sêhka yanî bin hîmaya xwe va û hîmaya erşê xwe va, yewme la zille illa zillî, ev roja hûlî, ev roja hene ya ku ji xeynî sêhka erşê me sêhik tine, ji xeynî hîmaya me hîmaya tine. Kanîn ew, bila ew bêne. Rawahu Muslim, ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 379ê, Ve enhu qale, dîsa ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be gotiye, Qale Resûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu ve selam hûlî got, Wellezî nefsî biyedihî la tedxulûnel cennete hetta tu'minû ve la tu'minû hetta tehabbû. Hetta tehabbû, ewela edullukum ala şey'in îza fealtumûhu tehabebtum, efşû selame beynekum. Pêxemberê Xweda aleyh selam holî gotiye, Wellezî nefsî biyedihî, Ev wî zatê sond dixwim ku canê min li.